dinnak Jesuh lungpi, a dang hmun cu vun nel a si, a dang hmun cu vun nel a si. Thimnak in a mai pen hman seh, a zaangfahnak ring in ka um. Tisiahnak pi in hrang hman seh, ka zumnak thirkawn bang a hmun. Keimah dinnak Jesuh lungpi, a dang hmun cu vun nel a si, a dang hmun cu vun nel a si. Asile, tivek ih caan ṭha caan sunglawi in sang le siamtu a nung kan Bawipa le kan Pathian thangṭhat ko seh. Amen. Lungawi um em em ih tusun caan ah nan hmaika ah ka din thei le sal ih ṭuanvo neitu, in duhsaktu pawl parah siseh, tusun caan ih a rak khawmtu nan zate pi tlunah ka lungawi ngaingai a si ti kha hi tawk hmun ihsin ka run sim duh a si. Si, sau sim kan tum lo ding ih, tusun caan ih kan zate ih kan sirhsan ding ih ka Baibal bung cang ṭhenmi cu Jonah thu ihsin kha Jonah nun hmangin thazaang lak kan tum ding ih, Jonah tumpi 1 ihsin a tumpi 4nak tiang kha a si ding. Asinain a sau tuk ruangah a zate in kan siar cu tawk lo ding ih, a tumpi 1, a fate 1 ihsin 3nak tiang kha siarnak ka run nei ding. Jonah a tumpi 1, a fate 1 ihsin 3 tiang. Tu ah Amittai ih fapa Jonah hnenah Bawipa ih thu cu hitin a rung thleng: Tho aw, khuaropi Nineveh ah khin va feh awla va au pung aw, ziangahtile an sualralnak cu ka hmaiah a hung thleng a si, tiin. Asinain Jonah cu Bawipa hmai ihsin Tarsis lamah tlan dingin a tho ih Joppa ah a hung suk. Cule Tarsis ih feh ding lawng a hung hmu. Cun a man a pe ih Bawipa hmai ihsin anmah thawn Tarsis feh dingin a sungah a hung lut. Cathiang kan siar ih Pathian thluasuah nan pe sak hram seh. Thla kan cam ta ding. Duhdawttu cung Pathian, kan lungawi, tuni caan khalah hleice in kan phu lo le Bawipa, kan tling lo, kan tlak lo cingin damnak cahnak tla in pek ih kawm thei le sal dingin caan ṭha caan sunglawi tla in hlan le in hnen lungawi thu kan lo sim a si. Tuni caan khalah Bawipa, hleice in Jonah nun hmangin thazaang lakkhawmnak kan tum a si. Bawipa, a ngantu ih a ngan duh dan vek rori ih a sim theitu ka si theinak dingin na Thlarau Thianghlim in i run bawm hram aw, tiah ka lo dil. Runtu Jesuh Khrih min thla ka cam, Pathian nung. Amen. Si, Jonah nun hmangin thazaang lakkhawmnak kan nei ding ih, Jonah tumpi 2nak kha a liam ciami kum 3 hrawngah a si, voikhat ka rak sermon dah ih, Jonah a tumpi 2nak a thlacamnak hmang ihsin kha. Tu cu Jonah a tumpi 1 ihsin 4 tiang sungta kha sim ka tum ding a si. Ka thutlangpi tak duh vemi cu thil ṭha tuahnak ih ṭha sawn, mai sualnak hmuh thiam ti si ding. Mah a dang zawng kan ti si ahcun, mai sualnak, mah le mah sualnak, kan palhnak hmuh thiam cu thil ṭha tuahnak in a ṭha sawn ti a si ding. Jonah cabu hi, Jonah thuanthu hi hmuh in a vang zet ih, ziang ruangah ti si ahcun Baibal ah tla hin malte lawngah hin a lang ih, amah thuanthu ah, a thuanthu sungah hin malte a lang ih, a camci ih, hmun dangah hin hmuh ding a vang tuk Jonah thuanthu hi. Thuthung hlun ah khin pakhat te, hmun khat te ah hmuh ding a um ih, cutawk cu khuitawk hmun ah a si ti si ahcun, Siangpahrang uk hnihnak a tumpi 14 a fate 25nak ah khan Jonah thuanthu kha tawite in hmuh a thei ih, cutawk ahcun Israel siangpahrang Jeroboam pahnihnak khan saklam uknak, saklam siangpahrang uknak Israel ram a karhzaiter ding le a thangsoter ding thuhla pawl kha Pathian hnen ihsin profet a sinak vekin Pathian ṭongkam a dong ih, khami kha a rak phuang suak ih, himi khami san ah khan a takin a rak cang suak a si. Jeroboam pahnihnak san lai ah khan Israel kha thlanglam Judah si loin saklam Israel sawn kha nasa takin a rak ṭhangso a si. An ram tla a karhzai ih ziangkim ah an rak tul taktak a si. Cumi kha kan hmu thei a si. Cumi te lawng kha Baibal ah hmu ding a um i, Thuthlung Thar ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih khan tahṭhimnak ah tla khan a lak i, Matthai tumpi 12 a fate 38, 9 lamah khan kan hmu ding i, Daanthiam pawl le Farasi pawl in hminsinnak in tuahsak aw, tiah an sut tikah khan, tuah an dil tikah khan, Jonah ih hminsinnak a tuah lo ih bak zianghman nan hmu lo ding a ti. Luka tumpi 11 a fate 29nak lamah tla kan hmu ding i, mipi pawl in hminsinnak tuah an fial i, Jonah kha Nineveh hrangah hminsinnak a si, keimah hi nan hrangah hminsinnak a si, a ti. Khami lo bak kha Jonah thuanthu hi hmuh ding a um miah lo i, khuitawk hmanah Nineveh khuapi kha Syria capital city a si i, Syria khuapi, Syria ram ih khuapi tum bik a si i, Nineveh ram kha, Nineveh khuapi kha khuapi hlun ngaingai a si i, cucu Genesis Semtirnak a tumpi 10 a fate 11, 12nak lamah khan a lang zo. Nineveh khuapi hi Nimrod timi pa ih rak dinmi a si i, khuapi hlun ngaingai a si. Cutin Jonah thuhla hi chui ding le rel ciamco ding hi Baibal ah hin tampi a um lo. Amah hi Israel hi kan theih vekin hmun hnih ah ṭhen awk i, saklam le thlanglam tin a ṭhen awk i, saklam kha Israel tin an ko i, thlanglam pawl kha Judah tin an ko i, anih saklam profet a si. Israel ram lam ih profet a si. Amos ti vek, Amos le Hosi le Jonah ti vek pawl le Elisha, Elijah ti vek pawl khi Israel lam ihsi profet kha an si. Malte lawng si Israel profet pawl hi. Khami lak ihsin pakhat a rak si ve. A si. Amah ih si bik ah hin Jonah thuanthu kan zoh ve te hin ka sermon ka luh hlanah hin amah ih si bik ah amah Jonah in theihter in duh, hmuhter in duhmi vekin amah ih si bik ah ka sermon ka luh hlan in theihter ka lo duh, theihfiangter ka lo duh dangmi cu ziang a si ti si ahcun Jonah cabu hi a sung ih Jonah le a ngantu hi an dang awk i mi pahnih tinak a si lo i a sung ih Jonah hi misual ral em em a si i, asinain a ngantu hi mai tlin lonak le mai fel lonak thei awk em em tu Jonah ih nganmi a si. Mi pakhat asinain mi pahnih a sungah hin an um tlat si cu. A sung ih a cangtu hi cu a min tapa hi cu misual a si, asinain a ngantu pa Jonah hi cu mi ṭha ngaingai, mai sualnak hmu keukeu hnu ih Pathian ih a thawkkhum ih a nganmi a si himi hi. Cu khat hman soisel ding a um lo ih Israel pawl khal in, Judah pawl khal in Jonah hi pakhat hman soiselnak an hmu lo. Pathian thawkkhummi zaza ti an pom thlap a si. Asinain Jonah cabu hi ziangtin si ka rel ding ti si ahcun, ziangah so a ṭhat lonak hlir kan hmu ti si ahcun, Jonah ih testimony a si. Tette a khannak a si. Pacang pakhat in a piantharnak tette a khan kan ti ve te cu thil ṭha a sim ding cu beisei hlah uh. A rak sualralnak pawl, a rak palhnak pawl, a rak mawhnak pawl hlir kha si. Minung pakhat in tette kan khan te kan rak sim. Khami a mawhnak, a palhnak pawl a hmu fiang thlep thlep hnuah khan, neh hnupi ah khan Pathian nih khan Thlarau Thianghlim nih a bawl ih cumi a ngan salmi a si. Curuangah a sualnak a hmu keukeu. Curuangah ka thulu ah tla mai sualnak hmu cu thil ṭha tuahnak ah ṭha sawn ka tinak san cu a si. Khakha sermon ka luh hlanah khan khami view kha ṭha takin in rak hmuhsak ve uh ti kha ka lo sim duh hmaisa a si. A si. Cathianghlim in Amittai fapa Jonah hnenah Pathian thu cu a thleng ih, "Tho awla Nineveh khuapi ah va feh aw," ti. "An sualnak cu ka hna a thleng zo, va au khum hai aw," tiah a ti. Cathianghlim in. Nan ruat dah maw? Ziang ruangah so Pathian in Jonah kha Nineveh va feh a fial? Nan ruat dah maw? Ka thesis ka ngan lai ah hin ka si dah ti nasa ih Jonah hi kum khat le hrek sung Jonah thuanthu hlir ih ka si dah ti hi ka hmuhsuahmi cu ziang a si ti si ahcun Nineveh pawl kha an sual tuk, midang hnakin an sual ih khami san lai ah khan misual an si. Mi tla hi cu nung lai in tla an vun an hik ih cite tla an man ih, ni ah tla an tho ih, khavek tluk ih sual an si ih, khavek ruang an si ruangah maw Pathian in a fial? A si lamlam lo. Nineveh pawl an sual tuk ruangah Pathian in Jonah hi Nineveh ah a va feh siarmi si lo. Profet dang pawl vekin Nahum te, Zephaniah te pawl vek khal in Nineveh a tluknak ding thu hi Pathian nih a simmi kha pawl nih khan an rak dong ve a si Pathian kha. Asinain anih cu anmai ram tein an prophesy a si, an phuang. Feh a ṭul lo. Anmah ram in Judah mi an si le Judah prophet an si le Judah ram tein, Israel an si khal le Israel ram tein, an umhmun tein Pathian thu an dongmi kha an phuang men. An phuangmi cu Nahum a tumpi 2 tivek tla kha Nineveh a tluknak ding thu a rel ih a taktak in a tluk cu. An phuangmi a dik ko. Asinain Jonah cu ziang ruangah so amah rori kha Pathian in a fial ti si ahcun thil dang zianghman a si lo. Amah Jonah kha buainak cu a rak si. Cumi ruangah a si. Amah Jonah kha si buainak. Amah le Pathian karlak ah khan buainak a rak um. Cumi ruangah a si. An ram te men in a phuangter men loin a hmunpi rori a va fehternak kha thil dang buainak si loin Jonah buainak sawn si a rak si. Nineveh pawl an buainak tla cu a va si ko nain a thupi sawnmi cu Jonah in hmuhter a canganmi in simtu san ih a thupi bik cu thil dang si loin amah Jonah a si buainak a rak si sawn. Nitin an nunnak ah kan theih vekin hlanlai profet pawl tla cu mi ngaisangmi, mi respect, mi ṭihzahmi, Pathian ṭongkam ngaingai an thei ih mi menmen pawl nih an thei lo. Pathian ṭongkam kha Pathian nih mipi hnen ih a sim duhmi kha an thei ih Pathian nih a sim ih mipi hnen ih sim sawngtu kha an si. Cutluk ih ngaisangmi an si nain amah a nun thup ah khan cian lonak a rak nei a si. Cumi ruangah a si. Cumi kha si. Hmaisabik ah Jonah in a cabu sung ih in hmuh duhmi cu profet ka si, Pathian hnaṭuan ka si, in hmuhnak ahcun felfai zet le thianghlim zet le sual nei lo vekin in hmu nain ka nun thup ngaingai cu Pathian in i hmu tuk a si, curuangah a si ti kha a fiangmi a si. Saam 139nak ah cun Pathian cun in hlethlai thluh zo ih, Saam 100 cun i hlethlai thluh zo a ti. Ka nun hmuahhmuah a thei, ka thuruahmi tiang in a thei ti. Hna ka ṭuan, ka ṭuan maw ṭuan lo ti kha a thei thluh a ti. Pathian ih in thei thluhtu a si. Siangpahrang bung 1nak a tumpi 8 a fate 39nak lamah tla khan Pathian lawnglawng ih si mi thinlung thei thluhtu. Kan thinlung in thei thluh. Curuangah Pathian in a rawngbawlnak hi a ngaisang tuk ko nain a hmun hi, asinain a rawngbawlnak hi a thupi tuk ruangah hin a rawngbawltu ding hi thupi tuk ah a rak ruatmi si. A rawngbawlnak a thlen hlanah amah rori kha he le chet tiah Pathian in a rak tuai reromi kha a rak si. Curuangah a si, anmai ramte, anmai khua le ramte Israel ihsin phuang men loin amah rori, amah pakhat lawng sawh foreign country ih Pathian a fialmi an umhmun hlir in an phuang, amah a cian lonak a nei ruangah a si. Kanmah a si ciang lotu thil buainak kan tong kan ti ringring tla hi kanmah hi si ciang lo rak si. Ka fehnak kipah buainak ka tong, ka vansia tuk. Na tong, kan tong ding hi ziangah maw? Kanmah si buainak cu kan fehnak kipah buainak in thlunmi si. Kha kha midang buainak si lo, kanmai buainak si rak si. Tuzing kha ka tek-ṭai hlanlai ka Baibal tlawng kai lai a ṭha ve nawnmi ka kawl rero lai. Ka kawl rero ka hmu thei lo ih. Cucu ka thinlung ah suakmi cu, ai, ka sermon ding kha ka thinlung ah suak ih. Ka tek-ṭai hmuh lo hi ka buainak si lo, keimah si buainak, keimah si buai, mi buai hi ka ti. Tek-ṭai dang tla tampi ko, ka pun men hmanh ih buainak um lo. Ka tek-ṭai ka hmuh lo hi buainak a si lo, keimah hi mi buai, mi buainak ka si ka ti, ka duh tawk ih ka ti kha, kha kha si. Hlanlai ah Dawn khua kan um maw ka thei lo ih, Dawn khua ah khin vok that dan kha a thar an thiam ti, ṭha zet an ti vok that dan kha, zohman tuah hman ih thei dah lo mi. Cucu, himi kan vok that dan hi cu a ṭha tuk ruangah khuadang pawl nih in cawng hrimhrim lo ding. Curuangah a thup thei bik in, a thup te rori in kan that khal le kan hmang ding an ti thu an rel. Khuadang a sim tu hi cu nak tak an kan fuak, an kan hrem ning an ti. An meeting, an meeting ih an khuanu pakhat ṭong thei zetmi a um ih an meeting nak ih an thupan mi cu, "Hi nu hin a sim let tengteng ih kan vuak cia ṭul," an ti. Nikhat ni ni ah cun a sim let tengteng lawng cu ruangah kan vua cia ding an ti. Khan an rak vua cia an ti, sim an sim nan. Cucu buainak cu khami nu kha a si lo. Buainak a si lo, buainak tuah ṭheutu cu si nain buainak kha, kha nu kha a si miah lo, khami ah khan buainak kha cu anmah a si si. Kanmah hi si buainak kan rak si. Buainak kan kan fehnak tinkim ah in thlun ding ko men mi a si. Kha kha si tawn, Jonah hmaisa bik ah a sim duhmi cu a si. Cutikah khan Jonah kha cutin Pathian hnen ihsin a tlan. Pathian nih a fial. Cutikah Jonah cu Pathian hnen ihsin a tlan ih Joppa ah a vung ṭum ih Tarsus lam feh dingin, Nineveh lam feh duh loin Joppa ah a vung ṭum ih lawng pakhat a hmu ih lawng man a pek ih khatin lawng sungah a lut, tiah a ti. Pathian hnen ihsin a tlan Joppa kha. Pathian hnen ihsin a tlan Jonah kha. Ziang ruangah so Pathian hnen ihsin a tlan ti kha ruah ding tampi commentary tla tuk a um. Jonah Nineveh feh duh loin a tlannak san kha tampi nih hrilhfiahnak le simfiangnak cabu tampi a um, cabu siar ding tam tuk a um. Keimah tla tampi ka siar. An hrilhfiahnak tampi ahcun Nineveh hi cu misual ral an si. An mi hrem le an mi ti le an mi thah hi a tur tuk lawmmam pakhatnak ah cumi a ṭih si ko ding. Profet pakhat, minung pakhat a sinak in a ṭih ruangah a si ko ding a tlan titu tampi an um ding, tampi a tla a hmaannak a um ding. A hrekkhat cun Nineveh, Syria khuapi tla, Syria pawl tla cu Israel sal ih rak kai rerotu an si. Nasa tak ih rak hrem, rak vuak le rak suam rerotu an si. Pathian hrem hai ko seh ti a duh ruangah a si a tlan. An duh le thi ko seh ti a duh ruangah a si a tlan ti hrilhfiahtu tla an um. A si lo. Nineveh pawl kha siatral hai seh. Misual an sual em ai, mi that an hmang em ai. Curuangah Pathian in hrem hai seh ti a duh ruang ih a tlansan mi a si lo. Cumi cu khuitawk ah so ṭha tein kan hmu thei ti si ahcun a tumpi pali a fate pahnihnak ah khan nan siar ding ih, ziang ruangah so Jonah khan Nineveh a feh lo in Tarsis a feh ti si ahcun zumnak a nei lo ruangah a si rak si. Zumnak a nei lo. Siar uhla kan hmu ding. Pathian nih Nineveh kha a siatsuah lo ih, khami a hmuh tikah a thinheng tuk ah khan, thlacam tikah khan, himi ruangah a si, Tarsis ih ka tlannak, kan khua ih ka um lai ka rak ṭong rero mi kha, himi ruangah a si, Nineveh ka feh lo, Tarsis lam ih ka tlannak san kha, nang cu mi ṭha na si, na siatsuah hai lo ti ka rak zum cia si ti. A zum miah lo cu, a zum lonak si kha rak tlan taktu. A mak tuk. Thil dangdang an explain ding kha kha thuthang hlir si. Bible cu Bible lala in a explain ti kha khami takah cun si. A ṭih ruangah a si lo, thi an ṭih miah lo, profet pawl. An thi rero. Thah an tuar, lubul an tong, lai tan an tong, an ṭih miah lo. Asinain ziang ziang ah so a tlannak san ti si ahcun zumnak a rak nei lo ruangah a si. Pathian hin kan khua ihsin ka um lai ah hin a siat ding ti hi ka zum lo tho ih, ka zum lo dan vek cek, ka zum lo vek cek cin a cang a si ti kha a rak zum miah lo cu, cu ruangah a si a tlan. Zumnak a thupi tuk. Khristian kan nunnak ah hin zumnak hi rundamnak thu a tla seh, kan Khristian nun ah tla siseh, zumnak hi cu kan foundation pi si. Zumnak lo cun zianghman thil ti a thei lo. Zumnak lo cun Pathian lungawiter tla thei lo ti kha Rom a tumpi 11 a fate 6nak lamah khan. Cucu si. Hebru a tumpi 11 a fate 6nak kha ti lo si lo. Zumnak a nei lo ruangah a si. Cathianghlim in Abel le Kaina kha raithawinak an tuah ve ti. Abel ih raithawinak kha Pathian in a pom ih Kaina ih raithawinak kha a pom lo ti. Ziang ruangah a si pei? Nan ruat dah. Hebru a tumpi 11 a fate 4 sungah fiang takin a simfiang a si. Abel cu rinnak in rai a thawi ti. Zumnak in rai a thawi ruangah a si, Pathian in a pom. Zumnak timi kan neih lo ahcun zianghman thil ti a thei lo. Abel kha thilri a hmangmi ruangah tla a si lo i, Hebru cun, Hebru cacang ah tu cun rinnak in rai a thawi ruangah a ti, thil dang a si mi a lo. Israel mipi pawl kha ziang ruangah so nelrawn ram i kum 40 lai an tang i Kanaan ram i an va lut thei lo ti kha thusutnak kha a um ṭheu i, ka cousin pa pakhat a thawng kan ti, Bible tlawng ka kai lai ah i chat i Facebook Messenger in, himi hi na thei dah mi si maw? Ziang ah Israel pawl kha Kanaan ram ah an lut lo ti kha kan zirhtu pa nih le in zirh dan le Mosi nih naute kha a fa kha a phunzim kha Pathian thupek lo vek a tan i, cumi ruangah si Pathian thinheng i ti kha in ti ti. A si lamlam lo. A si lamlam lo. Hebru tumpi 3 a fate 19-nak kha siar la fiang te nan hmu. Ziang ruangah so Israel mipi pawl kha Kanaan ram i an lut thei lo ti si ahcun zumnak an nei lo ti. Cathiang him in zumnak an rak nei lo ruangah si. An rak lut lo. Cucu a pahnihnak i Jonah program, Jonah i buainak a pahnihnak cu ziang a si ti si ahcun zumnak a rak nei lo. Pathian in a tisiat ngaingai ding ti a rak zum lo, cu ruangah a si a tlan. Cucu a pahnihnak a si. Pathian kan zum lo i, Pathian kan rinsan lo i, Pathian hnen ihsin kan tlan ve ten cun kan nunnak ahcun ṭumsuk lam ding ko kan pan a si. Jonah tla hi nan zoh nang i a thuanthu rengreng Pathian hnen ihsin a tlan ve te cun a vung ṭum, a vung ṭum ti hlir a si. A nunnak ah khan lawng sungah a vung ṭum, lawng deng ah hi ti sungah ti deng ti kha kha ti hlir kha si. A nunnak ah khan ṭumsuknak hlir hin a khat a si. Cucu ziang ruangah a si ti si ahcun a nunnak ah khan ṭumsuknak kha a tong cih hnga a si. Ziang ruangah ti si ti si ahcun Pathian hin a mi le fa pawl hi cu, a duhdawtmi a mi le fa pawl hi cu nun a rak sim ṭheu ruangah a si. Cumi cu kan siatralnak dingah a si miah lo. Jonah a ding tawk ah tla hin Jonah cu cutin lawng sungah a lut i Pathian in nasa takin thli le ruah in a nuai hai, a lawng aw siap tu zuk ko in. Asinain Pathian in a that duh hai mi a si lo. A lawng kha a tisiat duh mi tla a si lo. Asinain Jonah kha nun a sim duh ruangah a si kha kha. Pathian nih khatin kha Jonah kha nun simnak ah a hmang i, curuangah Jonah in thli le ruah a hrang, thli a hrangtertu, ruah surtertu tla hi Pathian a si ti kha. Lawng sung i camcawh fung an suk i ka par i a tlaktertu tla Pathian a si a ti. Zohman a mawhphur lo. Keimah ruangah a si, keimah hi misual ka si, Pathian nih i hrem ruangah a si ti za a za a pom a si Jonah hi. Jonah cu an lak i cu hlanah lawng tangah a rak it i an buai cukco rero lai ah khan Jonah kha lawng tangah a rak it, lawng tang khan a rak it men ti si. Cutikah kha a thuanthu feh dan vek si ahcun lawngpu an captain bik, thuneitu bik khan hi tuk i mi thi zik lakah kan buai celcel lawng thilri pawl kan hlon rero lai ah ziang a sawi tawk in a rak it tha men. Zo sawn a Pathian, ziang Pathian sawn a biak, khuitawk ram mi sawn a si tiah a sim tikah khan, a sut tikah Jonah in lei le van sertu Pathian biaktu ka si, ka Pathian cu ka ṭihzah a ti. A hnen ihsin a tlan thu pawl a sim tikah ziangtin saw kan lo ti le hi thli le ruah hi a dai ding an ti i Jonah in in cawi uhla tipi ah in hlon uhla thli le ruah hi a dai ding. Ziang ruangah ti si cun hi thli le ruah hi keimah ruangah Pathian in a thlahmi a si tiah a ti. Nun a sim tikah khan Pathian nun a simnak ah khan fiang takin hi tawk ah khan Jonah khan a thei fiang a si. Cutikah khan Jonah kha khatin an zawn i tipi sungah an hlon. A tumpi pakhat a fate 15-nak kha Jonah a tumpi pakhatnak kha a cang. A tumpi pakhat a fate 15-nak kha Jonah kha a cang. Nan Bible ah khan 17 tiang a um. Jonah bung 1-nak kha cang 15-nak in a cang. A thuanthu feh dan ah khan cang 16-nak kha cutikah thli le ruah an hlon tete thli le ruah a dai i Pathian cu an ṭih ngaingai i raithawinak an pek i thukam pawl tla an lak timi kha Mirang ṭawng cun conclusion remark an ti i a cemnetnak a khawmtu men a si. Khami lawng par i thil cangmi si lo. Nehnupi i Jonah in a ngan tikah a ngan hnu ah khan a betmi a si. Lawng par ah zohman in khami san lai ah raithawinak tla an pek dah lo. Nehnu ah Jerusalem ah an feh i khat in an niang lo mi a si. Cun ah, cun a tumpi 17, kan Bible, Mirang Bible 17nak khi ngapi in cu Bawipa in Jonah dolh ding nga a thlah ti khi Mirang ah cun, Mirang Bible le Falam Bible ah cun a tumpi pakhat fate 17nak a um. Hebrew Bible ah cun a tumpi pahnihnak a va um vek si cu. A tumpi pahnih sung in ummi si. Himi kan Bible kan bung cang le a bung le a cang pawl hi minung men i ṭhenmi a si. An ṭhen dan a bang lo. Asinain keimah cun Hebrew kha ka pom sawn i cang 17nak hi cang bung hnihnak i cang khat a si ti ka pom thlap a si. Hebrew Bible, original Bible kha ka zum sawn a si. Himi bung hnihnak hi zozo khal in liberal scholar pawl i an buai biknak a si. Jonah cabu ah hin kami kan zoh fiang. Ziang hmang sawn an buai timi kan zoh. Jonah hi a thuanthu hi ngapi nih a dolh, ni thum hnuah khak sal ti vek hi cu a dang tla tampi an um ve cu ka si ta ti vek minung pahnih kha cu ka thei fiang i a dolh hai in ni khat hnu ah tla nga kha an awk ngah sal i an aa ti minung an rak nung lai. Asinain acid, pumpi acid nih a ciah hai zo tikah an rak rang thlu, an thi mi a lo. Tampi um, kha vek kha pahnih pathum an um. Khami ah kha an zummi, an zum lomi a si lo. Bung hnihnak hi ziang ah so an zum lo ti si ahcun bung hnihnak hi Jonah thlacamnak hi bung khatnak thawn a zomawknak pakhat hmanh um lo an ti. Ziang ruangah so a zomawknak um lo an ti si ahcun ziang ah maw bung hnihnak hi Jonah hi ngapi pum sungah harsat takin a thi a dun an hmang thei lo i bung hnihnak hi ziang ah so lungawi thusimnak sang a si theinak an ti. An zummi a lo. Mi pakhat khat in a ngan i a pum cawk men si hi an ti. An zummi a lo si. Ngapi pum sungah a um i harsat takin a thi a nung ding hmanh a thei lo i Pathian hnenah zaangfah dil sehla, i bawm aw tiin thla cam sehla cu kan zum ding an ti. Asinain ziang ah so hitawk ah hin Jonah in cuvek a hmang lo in lungawi thu a simnak san an ti. Khami ruangah ziang buainak a kal aw an ti. Bung khatnak le bung hnihnak hi pakhat hmanh a seng lo. Mi pakhat i phuah cawk men, bun cawk men si an ti. A si ngai cu bung hnihnak hi Salm hi phunphun a um i, an ngan dan phunphun a um i, himi Salm hi declarative an ti i, cucu Thanksgiving Salm tla an ti, lungawi thusimnak thlir si. Past tense thlir a hmang. Pathian nih a bawm zohnak par i lungawi thusimnak zoh thlir si cu i zaangfah dilnak Salm a si lo. Curuangah a kal aw an tinak cu a si. Cumi cu ziang a si ti kan hrilhfiah ding ti si ahcun Jonah khan ngapi harsatnak a ton lai ah khan bawmnak a dil sawn loin Pathian nih a bawm zohnak par ah lungawi thu a rak simmi kha si cu. Ka ti vek khan bung khatnak a fate 15nak ah khan a cam kan ti kha an hlon, tidai sungah an hlon. Khami a hrilhfiahnak kha si bung hnihnak hi nasa takin a rak connect aw, a pehzom awk lammi si cu. Ziang ah maw ti si ahcun Jonah kha an hlon i a thlacamnak kha zoh rero uhla. Tidai sungah an hlon a bil. Tidai a lu pawl tla ti mai a phu pha pha maw? Bil rero. A thaw a sang duh a do. Cumi lai ah Pathian cu, Pathian nih a bawmnak a dil. Pathian cu a temple thiang in a bawmnak dil cu a theihsak i Jonah kha bawmtu dingah nga kha a rak kuatmi a si. Cumi ruangah si lungawi thu a simnak san thil dang si loin a thi dik cu a to, tidai sung i a tlak lai ah khan a thi dik cu a to thlang thla a cam tikah Bawipa in bawmnak, bawmtu ding ngapi a thlah i ngapi in a bawm i ngapi khan pai ṭoih ding si loin himdam tein a pumpi sungah a umter khami ruangah si lungawi thu a si. Cu ruangah si tawk i liberal scholar hiak tuk thiam pawl khan an hmu thei lo cu khami ruangah si. Ziang ah so lungawi thu a si an ti. Pathian nih a rak bawm zohnak sawn kha si lungawi thu a simnak. Harsatnak kan ton caan ah hin Jonah lawng si lo kan nih khal. Lungawi thusim ta cu har tak tio, har tak nang. Lungawi thusim cu bawmnak dil le kan harsatnak thlir kha kan sim ding i, asinain Pathian kan par i a ṭhat zia. Ziangtin si in rundam dan ti liak pawl kan ruat rero i kan par i a rak ṭhat zia pawl kan hmuh thiam, kan zoh thiam a si ahcun ziang tuk harsatnak kan tong khal ah hin lungawi thusim hi a har bak lo ding. Cu si Jonah hi tawk ah hin ziang ruangah so lungawi thu a rak sim thei ti si ahcun Pathian in a caan te ah thi lo tein a rak bawm ruangah a si, khami ruangah a si, lungawi thu a simnak san a si. Cutin Jonah cu Pathian in ngapi hnenah thu a pek i ngapi in a luak suak Jonah kha leiro ah a luak suak i khatin a vei hnihnak ah, cang thumnak ah khan, bung thumnak a vei hnihnak Pathian thu a thleng sal i Jonah hnenah, Jonah cu Nineveh khua khuapi ah a feh sal tiah kha kan hmu. Cutikah hitawk ah hin Jonah hi Pathian nih khati rori in a bawm i, amah thlacam buai taktak a cam rero i, tu ahcun a ṭha thlang ko ding tiah nan ruat ding i, lam lam ah Pathian nih hiti vekin i bawm i, mawi taktak in thla tla ka cam i, mawi taktak in ka sermon ciamco i, asinain bung thumnak le bung linak ah khin i zoh hnik uh, ka thusimmi le ka nundan khi a va kal aw tak em tiah nasa takin a nun kha a dem aw lala a si. A nun ah hi pakhat hman ṭhatnak hi hmuh ding ah a nei aw lo Jonah hi. Cumi si Jonah ṭhatnak cu famkim zetin Pathian piantharnak famkim zetin a hmuh fiang ti theih theinak cu a sualnak kha nasa tuk, a sualnak hlir a rak hmuh ruangah a si. A ṭhatnak pakhat hman a hmuh thei lo a si. A rengreng thu in a sermon mi tla kha, a Pathian thu simmi tla kha zumnak a um vak lo. Pathian thu, Pathian a dong cu si ko nain, khati vek cin a dong ning ti tla hi zum a um vak lo. A kim lo khi a bang. Ziangah ti si le cu profet pawl rengreng khi thu an dong tikah khin, Pathian hnen thu an dong tikah khin, Pathian hnen, Pathian cun cutin, cui pa profet hnenah cutin a dong, Pathian cun cutin a ti. Thus said the Lord an ti i Mirang cun Pathian cutin an ti. Pathian ṭongkam vek cek ci in an nga thler thler. Jonah cu si ve lo. Ding awla Nineveh ah va feh aw, va au aw, an sual kha va au khum aw ti. Ziangtin si a va au khum dan ning ti kha a ngan miah lo si. Jonah khan. Curuangah a thusimmi tla hi ni 40 hnu, ni 40 kim hlanah Nineveh a siatdal ning ti kha si. Hebrew tla cu word nga te lawng a si, a tawi tuk. Falam le English ti vek ahcun malte a sau deuh i. Cucu a si, a thusimmi hrimhrim ah tla khan siatdal hai seh, men in maw, ka thusimmi hi dik in siatdal hai seh ti duh tla khi a bang. Asinain a thupi sawn cu ziangtivek tling lo tlak lo in a va sim a si khal le, a simmi kha Pathian a thlasuah i, ziangtivek in a va sim a va si khal le Pathian nih a thlasuah i, Nineveh pawl kha an pianthar ning kha a thupi sawn a si. Pathian nih a van thlasuah i, tling lo tlak lo zet in a va feh i, a va au luklak si ning ka zum dan ah, a au man khi maw, tlang tha man in a au ning ka zum. Nineveh tla cu a tum tuk cu, a um an thei fiang ning ka zum lo. Hi pa hi an si, a au tin ta an sut a ciamco ning ka zum. Asinain khanak a thupi sawn cu Pathian khan a thusimmi kha mal a sawm i Nineveh pawl cun piantharnak ah an rak hmang si kha, sual sirnak ah an rak hmang. Cutikah cun a ṭha thlang pei maw tiah kan rak tiang rero lai ahcun Jonah cu a ṭha lamlam hrih lo. Nineveh pawl kha an sual an sir i Pathian hnenah an kir ti a hmuh, a hmuh i Pathian a hmuh tikah khan a siatsuah duh, a siatsuahnak ding thinlung kha a nei nawn lo i a siatsuah lo ti a hmuh tikah khan a thin nasa tuk in a hiang lala a si. Ka nunnak hi i lak men aw ti. Kha tla san a nei kan zoh ding i. Tu ahcun Pathian hnen ihsin ka tlan i Pathian nih i hrem i keimah ruangah lawng pawl a pil zik i in hlon i tidai ah Pathian zaangfahnak ka co lala i Pathian nih i bawm i ngapi nih i dol i Pathian zaangfahnak in lungdam tein ka um sal i Pathian thu ka sim i ka thusimmi tla an lung. Tu ah hin ka ṭha thlang men ning tiah nan ruat men ning a ti. Asinain ka ṭhat lo zia cu rak sa ruat ti a thuanthu ah hin ṭha tla kan ruat men a si thlang men thei kha, khami can can ahcun. Asinain a thuhla kan zoh sal tikah cun a ṭha lamlam hrih lo. Nineveh pawl kha Pathian in a siatsuah lo tikah khan thinheng si cu. A thinheng ka nunnak tiang i lak aw ti kha. Ziangah so a thinheng ti si ahcun a pakhatnak ahcun amah le amah a hmin ṭhatnak ding kha a rak protect aw ve mi a rak si. Ziang ruangah ti si ahcun hlanlai pawl reng reng cu prophet pawl ih thu an phuang tikah hin an thuphuangmi vek a cang lo le cu prophet deu an ti, an zawmtai. Kha kha Thihnak hnakin an ṭih sawnmi si profet pawl hi. A sermon mi kha, a thukenmi kha zoh uhla, ni 40 hlanah Nineveh kha a siatral ding a ti. Nan piangthar lo le, nan nun nan thleng lo le, a siat ding a ti miah lo. A siat ding thu a rel. A siat ding thu a rel i, amah nih le a siat lo ding a rak zum deuh cia cu. Pathian nih a van siatter lo ngaingai tikah cun ka thuchimmi cu a thu lo lak in ti ding si a ti. Cumi si rak ṭih bikmi ka nun man a um nawn lo a ti. An siatral lo kha a si lo cu. An siatral lo ruangah khan nun man, anih nun man nei lonak san a um lo. An siatral lo tikah cun a thusimmi kha thukan ah a cang thlang cu. Cumi kha si a rak ṭih tukmi cu. Amah le mah a protect ko. A min sia ding kha, min ṭhat, min siat ṭih ruangah khan a rak iang lomi si. Cumi kha fiang takin kan hmu thei a si. Cun a thupi bikmi cu Jonah thuanthu kan zoh rengreng tikah hin mai thiam lonak, mai sualnak kha nasa takin a hmuh a si. A ṭhatnak pakhat hman hmuh ding a um lo. A thawk i ka rel dek khan a sung i Jonah hi cu mi ṭha lo tak, mi sual tak a si. Asinain a ngantu hi cu a piangthar nek nek hnu, a lung a thleng nek hnu ta a si. Ziang ruangah ti si ah cu Matthai bungpi 5 sung tlangpar thu zirhnak sung lamah khan Thlarau lam i ka farah titu cu, ti a thei awtu cu mi thluasuah an si ti kha, Pathian lalram cu an ta a si ti kha. A thupi bikmi kan nunnak a thupi, thil ṭha tuahnak a thupi mi cu kanmah le kanmah hi misual kan si ti kan thei awk hi si. A rak thupi bikmi cu a si. Curuangah Jonah hin hitawk ah hin testimony a share i, Nineveh pawl buainak a si lo. Himi hi Pathian in Nineveh pawl a siatral duh i, curuangah i thlahmi a si lo. A hmaisa bik buainak keimah, Pathian ka nun thup i thei i, Pathian keimah rori sersiam i rak timi keimah i rak thlahmi a si ti. Cumi cu ka zum lo i ka tlan a ti. Cutikah Pathian in i hrem i, tidai ah i thlak i, ngapi nih i bawm i, he le set tiah Pathian hnenah lungawi thu ka sim i, mawi taktak in lungawi thu ka sim ciamco i, asinain bung 3nak le bung 4nak khi i zoh duh law, ziang vek so ka si, ka thusimmi le ka nundan khi i zoh duh law, ti kha a ngan duhmi si. Bung 5nak tam kul zetin Jonah hin a cabu hi a tawpter i, ziang ruangah ti si ahcun, bung 5nak hi nangmah le keimah hi ngan ve hai seh tiin duhmi si. Nannih teh ziang vek si nan si? Bung 5nak ah hin, bung 5nak hi nangmah le keimah ngan dingmi si. Ziang vek si kan si? Kan thusimmi le kan nundan te a kel tuk maw? Kanmah le Pathian karlak te hi a hla tuk maw? Ti a zohthiamtu kan si thei ding, kan thusimmi Pathian thluasuah nan pek hram seh. Amen. Ka caan sian nan hmu hram seh.